Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 13 kaw nna 16. Nanhte gaw dinghta ga a jum rai myit dai. Jum gaw shi a namchyim hkoi mat ai rai yang, dai hpe hpa hte jashum ya lu na rai ta? Dai hpe shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau ai hta jan nna, hpa akyu mung n rawng sai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai myit dai. Bum ntsa e de da ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shachyi nna, mung kata e kadai n tawn ai. Nta nhku na masha ni hpe nhtoi jaw ya lu hkra, pyengdin dai hpe pyengdin shadun hta mara da ra ai. Dai hte maren, masha ni gaw nanhte a kaja ai magam bungli ni hpe mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe jahtoi dan mu. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, dinghta ga na jum hte ninghtoi a lam mu hti lu ga ai. Madu Yesu gaw anhte hpe mungkan ga a jum hte ninghtoi rai nga ai, ndai lam sharin shaga ya nga ai. Jum gaw lusha a namchyim hpe htinghkang ya lu ai atsam nga ai. Ninghtoi mung htoi san ai hte myit mada lam hpe jaw ya lu nga ai. Anhte ni a galaw sa ai lam ni hte Karai Kasang hpe mu mada lu na matu, kaga masha ni hpe mai kaja ai lam ni hta akyu jaw ya lu na ladat ni hte sak hkrung nga sa lu na matu, Yesu gaw anhte hpe hpyi shawn nga ai. Dai ni gaw san pra ai Ehprim a poi shani mung re. Ndai san pra ai Ehprim gaw shut hpyit mara lu ai masha ni a matu, ningsing kata kaw lup rawng nga ai masha ni a matu, ninghtoi langai mi tai wa ai rai nga ai. Anhte mung shani shagu na nga sa ai prat hkrun lam hta e, makau grup yin kaw nga ai ni hpe myit pyaw hpa lam ni hte matsan dum lama chye ai kyang lailen ni lu madun ya ai a jaw e, mungkan ga hpe grau kaja wa hkra jum tai nga ga. Bai, anhte a makam masham hpe garan kachyan ya let, yak hkak ai aten hta myit mada lam hpe kaga masha ni hpe lu jaw ya lu hkra, ninghtoi tai nga ga law.